Alright, nayi-ke le period ne-frequency siyichaza uma sibheka ini, ama-longitudinal waves, which is why ngikubhalele namafomula asafana, yabo, njengoba kade ngisho, the relationship does not change. Okay, so i-period kade sibhale thina ukuthi isikhathi sakwama-transverse wave, ukuthi i-period, it is the time taken for two consecutive crests to pass a fixed point, yakhumbula? So manje sekuthiwa it is the time taken by a wave to move one wavelength. Khumbula, i-wavelength vele, it is a distance between two consecutive crests, but on a longitudinal wave, i-distance mayisuka kwi-compression ekuqaleni iziyofika kwi-compression elandelayo, elandela le eqaleni kwayo futhi, ubude between lo ma-point oma-2, or the distance between uqala kwe-refraction nokuqala kwe-refraction entsha elandela le yokuqala. They have to be consecutive. Kubalulekile ukuthi alandelane, otherwise it won't be one wavelength, yabo. So isikhathi nje sokuthi i-wave imove one wavelength, which means uma imove, let's just say i-wavelength is 5 meters, so lesikhathi sokuthi le wave ihambe 5 meters is your period, yabo. And then the frequency, it is just the number of wavelengths per second, which means mangaka ama wavelength azodlula lelo point ngesecond elilodwa is your frequency. Ungakhohlwa lokho. Again, f is equal to 1 over t and t is equal to 1 over f. Period and i-frequency are inversely proportional. Ukunyuka kwe-frequency ukwehla kwe-period, ukwehla kwe-period ukunyuka kwe-frequency. So do not confuse the two. Kumele ukwazi ukuchaza, uchaze kahle futhi. Uma kuthi understand, you have a right yokubuza ukuthi why la kuthiwa mhlambe one wavelength, or uqonda ukuthini mebethi the time taken by the wave. Leyo nto leyo eyodwa, make sure you ask, send i-message ku-WhatsApp la sizokwazi khona uku-assista khona to make sure ukuthi uya understand, yabo. So ungahlali uzwile ukuthi okay, kuthiwa i-frequency, it is the number of wavelengths per second, iqonda ukuthini kahle kahle leyo nto? So which is why siyichaza njengoba ngithi la i-period, it is a time taken by the wave to move one wavelength, okusho ukuthi ile sikhathi la i-wavelength, la i-wave njalo izohamba ubude obungange wavelength eyodwa. So ake ngizama ukuyidweba lento engisho. So let's just say ngizoyidweba nje ibe ncane. Nawo ama compressions la, nawo ama rarefactions, nawo ama compressions, nawo ama rarefactions, amanye ama compression. Okay, so siyazi ukuthi le region le esinayo le yini, ama compressions, ama rarefactions njalo, and then lama regions lawa kanje. So thi ama compressions lawa, ama rarefactions lawa. Siyibona kanjani ke ini, excuse me, what we call i period, yabo? The time taken by the wave to move one wavelength. I wavelength uqala kwani, kwama compression. Sibukeni la, aqala la ama compression. So lesikhathi sokuthi iwave ihamba ubude obungangokusuka la izizi yofika eqaleni kwalawa alandelayo, iyona ini, i-wavelength, angithi? So lesikhathi lesi le wave le ezosithatha to move from point A to point B. Upoint A uqala kwani, kwama compression. Point B uqala kwami, kwama compression as well. La eqala khona alandelanayo, kodwa akwazi ukusuka la uye kwamanye ama compression, angithi? You have to go to kule elandelayo, because i definition ithini? Ithi two consecutive, kumele alandelane ama point which are in phase. Yakhumbula kade sichaza eqaleni wavelength, the same concept ke namanje. Isikhathi manje sayo i wavelength eyodwa, yabo, kanti i-frequency ukuthi mangaki ama wavelengths azodlula kwi-point elithize ngesecond elilodwa. So kuzomela ukwazi ukuchaza lokho. Uma ukuthi uku-understanda ngesiZulu, it is fine, but make sure indlela yokuyibhala ngesiNgisi uyayazi, ngobani uzobuzwa ngesiNgisi and you are expected ukuphendula ngesiNgisi, yabo. So iyona ke le ini, i-period ne-frequency ne-relationship between the two, okusho ukuthi. Njengoba i-frequency ne-period ingashintshile ama-formula akhona uma sesi-deala nama-longitudinal wave, it is still a wave, therefore the wave equation still applies. Le ethi v is equal to f lambda, it will still apply. Le ethi v is equal to the distance traveled divided by the time, it will still apply. Yonke le knowledge esesiyifunde awuyilahli phela manje uma usufika kwama-longitudinal waves, iyona ezoku-assista to understand even more, yabo. So ama-calculations kuzoyiqhamuke bakutshele ngama-longitudinal waves with i-wavelength of inumber ethize and i-frequency ethize. Uma sebekubuza lapho i-speed of that wave, wena ayikho enye iformula ekuzomele idume ekhanda besides the wave equation. Iyona formula ezokunikeza ini? The speed of the wave, and iphinde ikunikeze i-frequency, iphinde ikunikeze i-wavelength, depending ukuthi ke ukuphi oku-2 okunikeziwe, yabo. So ngicela ke lama formula ungawalahli. Uma u4 iwona esiwasebenzisa to answer wonke ama questions so far esesikufundile under the topic of wave, sound and lights. Asiyeni khona. Alright, so we're dealing with ama questions under the speed of longitudinal waves. Okay. So kuthiwa la the musical note A is a sound wave. So if you're familiar with piano or ama-musical notes, mhlawumbe uma ucula izinto ey'njengo-opera, izinto ey'kanjalo, uma uthi-ke wake wafunda ngo-music, kune-notes elibalibiza ngo-A, which means uma belisho likhipha i-sound ethize with a frequency of 440 hertz and a wavelength of 0,784 meters. Calculate the speed of the musical notes. First things first. Sibhala given. Konke sikunikezi. Number one, we are given a frequency with 440 hertz. And then we are also given a wavelength with 0,784 meters. Yabo? Bafunani? Bafuna u-V, which is the speed of the musical notes, angithi, which is a sound wave. So, kulezi zinto abasinikeze yona, which formula can we use to get the speed of the wave? Remember, we have the formula ethi V is equal to D all over T. We have it V is equal to F lambda. So iyona yiphi ke esingayisebenzisa? Nansi. Ile F lambda. We have F, we have lambda. Angithi we can't use le ngoba we don't have the distance traveled, but we just have the distance of one wave. Uyabo? Kanti la kungena the distance of the whole wave masi-travelishile, angithi. So which means i-wave equation esizoyisebenzisa. V is equal to F lambda. And then F is your frequency. What I told you ukuthi every time sihlangana nalamagama, we have to define them. Njalo. Njalo. Ukuze lapho uzothola enough practice to remember konke lokhu esikushoyo. So, kuthiwa the note has a frequency of 440 hertz. Lo 440 usitshelani? Ukuthi there are 440 waves passing a certain point kule musical note le ngesecond elilodwa. Yabo, because frequency, it is the number of waves passing bani a point per second, or batheni laphayana, the number of wavelengths passing a point per second, yabo. And then wavelength, the distance between two consecutive crests or consecutive troughs of a wave. Oh, singathini nge-wavelength? The distance between any two adjacent points that are in phase, yabo. Indlela ongayichaza ngayo vele. So we're using the wave equation yokubala ke la. So v, which is the speed of the wave, is equal to f lambda. So v is equal to, f is our frequency, which is 440, and then lambda is our wavelength, which is 0,784, yabo. Before I calculator, v is equal to, we don't know, asibhekeni, kuzoba 440 multiplied by 0,784, sinikeza u 344,96 meters per second, yabo, which makes sense because vele the speed of sound in air kujwayelekile kuba around 340, yabo, meters per second. So 344. It's not so bad, yabo. So this is your final answer and should be expressed ngani? Ngama-meters per second, ngoba iyona unit esiyisebenzisayo for i-speed of sound or i-speed of a longitudinal wave or a transverse wave, meters per second. If unayo and it is expressed ngenye indlela, you have to convert, ngoba awukwazi ukuyisebenzisa kwama-calculations ungakayi-convert. So kubalulekile ukuthi u-understand ukuthi esikwenzile la, we were given ukuthi na i-note which has a frequency of 440 and a wavelength of 0.784, calculate the speed of the musical notes. Sathi thina v is equal to f lambda. We were using the wave equation, the wave speed equation. Sathi i-frequency yethu multiplied by our wavelength, and our answer was the speed of the wave, okuyiyona into abayifunayo. So remember again, ngiyagcizelela, every time ufunda i-question ubona ama-terms like frequency, wavelength, wave speed, pulse, zonke izinto ey'kanjalo. First things first, before uzuqhubeka, stop, you define and then continue, yabo. I-habit ekuzomele uyinikeze yona. And for all questions kwi-physics, the first things first nje, masufundile la, wa-define, wa-understand, you write down yonke into onikezwe yona and you write down yonke into abakubuza yona, and then which is when you check-ke manje yini into engayenza ukuze ngikwazi uku-understand or ngikwazi ukubala le nto abayifunayo kulokhu abanginikeze kona. Awekho yini ama-keywords, amagama njengo-constant velocity, zero acceleration, zonke izinto ey'kanjalo? Kunezinto ey'ncane ukuthi ey'balulekile ey'tholakala kwi-statement ezibuye zikusize futhi ey'balweni, yabo. So kuzomele uqaphele, ubheke lawo magama, lawo ma-terms. Akukho lula ukuthi ngivele ngikunikeze ukuthi okay, bheka leli gama, bheka leli gama. Cha, lawo magama ngiyokutshela every time sihlangana nawo ama-questions. Your job is to keep on practicing ukuze every time uhlangana nawo uyazi kumele wenzeni. Ungavele ukreme ukuthi mengihlangana nalokhu ngizokwenza lokhu, ngoba wakhohlwa, uzobe seyimashini, yabo. So kubalulekile ukuthi ulibele upractice lokhu engikutshela kona, ukuthi uma bekuveza kanje, for example la, every time bekunikeza i-wavelength ne-frequency njalo, multiply lezo iy'number zowu-two, uzothola ini? I-wave speed, yabo. So every time wenze njalo, but wena uma uzokrema lokho, uma usuwenza njalo nawe uzoba nenkinga ngelinye ilanga, because sometimes kuzomele wenze njalo but you have to convert first, yabo, which is why ngithi bheka yonke into onikeziwe ukuthi i-right yini, ifanele yini ukuthi ngiyisebenzise, isesimeni esi-right yini. Kuyima usuyaqala-ke manje usuyokusubstitute on your equation. Uyayibhala phela nayo i-equation yakho futhi, because it is a mark, ungakhohlwa lokhu. Aseni number 2. Alright, so now umbuzo ke olandela: a longitudinal wave. Yini longitudinal wave? Singaze sidlule. Okay, uyazi kumele siyenze lento, not because ibuziwe, because siya practice ukwenzani? Ukuyidefine. Ukuthi uyayazi noma uyazi, it doesn't mean kumele ungayidefine, yabo. So a longitudinal wave is a wave, qala nje lapha, it is a wave where the particles of the medium move parallel to the direction of propagation of the wave. Ungakhohlwa lo. A longitudinal wave travels into a medium in which its speed increases. Ingena kwi-medium, mayisingenile i-speed siya increase, which means le longitudinal wave iyaqhamuka. Let's just say mhlambe uthi ngibona, we could say nawo amanzi la, lapha amanzi ayaqala la, and then le longitudinal wave iyaqhamuka la, nayo iyaqhamuka, i-direction yakhona iza ngala. The time ingena kula manzi ivele isheshe kakhulu, iphumele ngale, yabo. Yini eyenze ukuthi kunyuke ispeed sayo? Lento abayibuzayo: how does this affect its period? Number one. Number two, frequency. So asikhulumeni, asibhale ngepeni. So u-A. Sothi period, u-B sothi frequency, u-C wavelength. I-affecteka kanjani-ke? Remember i-period, angithi i-period, it is the distance, angithi it is the time taken to travel ini ama-point amabili, angithi? So now the speed increases, angithi, which means it now travels faster, yabo, which means i-period will increase, will decrease, I mean, will decrease. Why? It travels faster manje, which means the time taken will be smaller manje, yabo? So it will decrease. But remember, frequency, or the frequency of the wave depends on the vibrations of the particles njengoba inyakaza, angithi? So which means ama vibrations asafana, it's just that it is now moving fast, which means the frequency will remain the same. Ngoba bathe stay the same, so asibhale njengoba bethi asibhale ngakhona, stay the same. What about i-wavelength? Uyazi wena ukuthi v is equal to f lambda, yabo? So uma kuthiwa i-wavelength iya increase, i-speed njalo siya increase, and lo akashintshi, automatically sesiyasho ukuthi lo onyukayo ukuze anyuse lo phela, yabo, because kuya multiply la. I-answer ayikwazi ukunyuka uma ama-products uma u-2 enganyukile, which means la kuzoba increase, yabo? Wena, your job is to keep on defining, keep on defining. Njengoba ufika nje ka-physics, i-practice lento ukuthi nje wena uyadefine. When uyadefine, why? Kuzokusiza because ephepheni you get, sometimes ungathola ama-definitions awu-8 on one paper. Mhlawumbe iphepha lathi of 150, yabo, lelo zolibhala ngo-term 4. Lelo phepha lelo uma ulibhala lo ma-definitions awu-8, that's 16 marks owuyekayo. So akukwazi, uyabo, kuzomela ulungise, wenze sure ukuthi ama-definitions akho uyawazi, uya-understanda ubudlelwane between ama-quantities. Njengoba ubona la, i-wave speed is equal to any frequency times lambda, i-wavelength. So if the frequency is unchanged but the speed increases, therefore the wavelength was increasing phela, yabo. Usuphendulile-ke umbuzo, yabo. Kuthiwa write only, so asibhale nje ubani u-increase, u-decrease noma u-stay the same. Ungabe usuchaza wena because now you are not following the instruction ukuthi uyazi ukuthi why ku-decrease, why ku-increase. Asinendaba wena, kuthiweni isho ukuthi kwenzakalani kuphela, yabo, kuzo-affecteka kanjani. Asidluleleni phambili. Alright, so now ama MCQ awu-2. MCQ means multiple choice questions. Ama questions lawa ajwayele ukuphuma ku question 1. So, kuthiwa la, which one of the following is not a longitudinal wave? Not a longitudinal wave. Which means kulezi zinto lezi eziwu-3, i-light, i-sound ne-ultrasound. Iyiphi engayona ini i-longitudinal wave? Yini i-longitudinal wave? Again, sophinde siyi-define. I-longitudinal wave, it is a wave where all the particles of the medium move parallel to the direction of propagation of the wave. Ungakhohlwa futhi lokhu, I repeat. So between light, sound and ultrasound, iphi engayona? What we know is sound is a longitudinal wave, yonke esiyaziyo leyo, angithi? So which means le ayikho, out. This is ultra what? Sound, which means already nale, yabo, le it is a transverse wave. Light is a transverse wave, so it is not a longitudinal wave. So your answer is A. So choose A la. Why? Because lo light is a transverse wave. The particles of a light, when they move, when a light moves through a medium, it is the particles of the medium move perpendicular to the direction of motion of the wave, yabo. Kanti in order for it to be a longitudinal wave, the particles need to move kanjani? Parallel. Remember, okuperpendicular kusuke kukanje. Perpendicular, and then kube ukuthi into eparallel isuke mhlawumbe ikanje, yabo, and then the line lo becomes parallel to this line, yabo. Ka maths, this is how it's represented. La ka physics, we are talking about ama motion awu-two, the motion of the wave and the motion of the particles. If the motion of the wave iya kanje, mhlawumbe ngala noma ngala, it doesn't matter, on one direction kodwa, and the motion of the particles ihamba up or maybe mhlawumbe iya down, it doesn't matter, mayikanje, it becomes in a transverse wave. But if the motion of the particles and the motion of motion of the particles and the motion of the wave, if it's moving parallel to each other, therefore it becomes a longitudinal wave. So njengoba i-light i-transverse wave, which means yona i-motion of the particles, the motion of the wave, i-perpendicular at 90 degrees. Ungakhohlwa la uma uthi usebenzisa i-protractor, ila kulo mugqa lo phakathi nendawo kuyona i-protractor yakho. I-protractor is an instrument esiyisebenzisayo to measure ama-angles from 0 to 180 degrees. Le ephuma kwi-math set ebuye ihambe kanje, and then la ibe nama measurements ke ayale from 0 degrees ngala iziyofika ku-180. Into ekhona kwi-math set yakho la khona i-compass leyo kwenza ama-circles, yonke lonto leyo. So at 90 degrees, which means kulo line lo ola engikhuluma ngawo, which means the motion of ini i-wave yakho, uma ukuthi iya left or right, njengoba kwenzelile left or right, and ama-particles aya-vibrate up and down, i-transverse leyo. Kodwa if ama-particles akho eya up and down and i-motion nayo it's either up and down, therefore yini leyo? I-longitudinal wave. Asize ngala. Which one of the following media can a longitudinal wave like sound not travel through? Ake suzame uku-understand lo mbuzo uthini. Bathi, which one of the following media? I-media, don't think of social media, cha, no. I-media le ekhulunywa ngayo, it is kunobunye nobuningi obufunda usayingane, ngithi njengokuthi bekuthiwa ibhola elilodwa, amabhola uma esemaningi, yabo. One, mhlambe one girl, many girls, yabo. Uzothi one plate, many plates, yabo. Lana ke, one medium, yakhumbula medium, the one that can be a solid, a liquid or a gas, angithi iyona ke leyo le which allows the wave or the pulse to travel, yabo. Iyona ke lekhulunywa, maningi phela manje nje abakhuluma ngawo la. So iyona yiphi la i-longitudinal wave enjenge sound engeke ikwazi, bathe not, engeke ikwazi ukutravel, engeke ikwazi ukuhamba kuyona? Asiqale nje nge-solid. I-solid is not a correct answer. Why? Uma kukhona, angithi so la udonga lolu, ukhona umuntu ola, ukhona umuntu ongale, yabo, udonga lolu. So lo umememeza uyamuzwa lo ngale, angithi? Which means the wall is transparent to sound, okusho ukuthi isolid iyayidlulisa isound, njengoba ukwazi ukuzwa imoto eminyango edlulayo ungaphakathi endlini, njengoba ukwazi ukuzwa izinja engaphandle zikwazi ukuthi uzizwe while ungaphakathi, which means ama solids ayenza njani? They allow longitudinal waves like sound to travel, yabo. Kanti bona batheni? Not travel, yabo. So which means le answer le asiyisebenzisi, it is wrong, yabo. Asiyeni kwi-liquid. I-liquid, it is a state or a form of ama materials which they take based on i-temperature and based on i-arrangement of the particles, yabo. They are la asiyaqala ukuba ne-space of trying to move freely, which is why uma uthela amanzi they take the shape of the container, yabo. Okay, so i-liquid, wena uma ucabanga or think of I-sound njenge sonar. Ngisakhumbula i-sonar le whereby imikhumbi yenza njani? Ikhipha ama messages, ikhipha ama EM radiation, angithi azoya amakhipha ama waves azoya ngaphansi, and then if they bounce off the seabed, la gcina khona ulwandle, they come back, they know the speed of the wave, they know the time it took, so they calculate the distance going down, uyabona? So which means i-sound nayo i-wrong. Ngobani? Le medium le has ama-particles, angithi? So the wave can move through the particles and make them move parallel to the direction of the wave, which means nayo i-liquid is also wrong, yabo. Asiyeni kwi-gas. I-gas ke nje i-obvious kakhulu ukuthi i-wrong. Why? Uma ukhuluma wena, you're talking and your voice, your sound waves coming from your mouth enza njani? They are released to the atmosphere, angithi? They are released to yona i-gas le esigcwele la. Remember, umoya lo esidila nawo is composed of many gases, angithi? We have carbon dioxide. Wafunda ngayo ukuthi it comes from when you breathe out i-carbon dioxide, it is released to the atmosphere. And then we have i-nitrogen, and then we have the oxygen. Oxygen kulula, it comes from a process called ini? I-photosynthesis. Iphuma phi? Kwiy'tshalo, i-byproduct yakhona. So the same concept, if i-sound ikwazi ukudlula on i-gas, kanti bona bathe bafuna le, no, bathe not, which means le engadluli, which means nale i-wrong. Ngobani? Izodlula i-sound njengoba ungizwa wena kuyimanje. If i-device oyisebenzisayo, it is a cell phone, a tablet, a laptop or a TV, which means there are sound waves coming from your device going to your ear, and the ear yakho will trap the sound waves and direct them ngaphakathi edlebeni lakho. The fact ukuthi uyakwazi ukungizwa, it means la, not light, sound is traveling kwi-gas, angithi, to endlebeni yakho, which means lapho iyakwazi ukutravel, so it does not fall under i-answer yalaba. Asiyeni kwi-vacuum. Yini i-vacuum? It's not a solid, it's not a liquid or a gas. Yini i-vacuum? Ihluke ngani yona? Yila sesilichazela khona ke. I'm sure you've heard ukuthi a space, there is no air, there are no particles, there's nothing, which is why ungakwazi ukuphefumula e-space, because you need the oxygen, angithi? There is nothing. So kwi-vacuum, it is a region in space whereby there is absolutely no gas or no atoms, there are no particles found, angithi? So lapho longitudinal waves need i-medium to travel through, angithi? They need ama-particles azodlulisa. There will be a transfer of energy between the particles. So le longitudinal wave le ezodlula, it needs into enjengomgwaqo ezoyenza ukuthi ikwazi ukutravela, angithi? So uma isingekho, it will not travel, okusho ukuthi lapho, which is why the correct answer for lo mbuzo lo is i-vacuum. Ngobani? Ukube bebethe ezokwazi ukutravelisha, it could be solid, liquid or gas, because siyayazi ukuthi i-medium can take all three forms, angithi? But i-vacuum, maybe igama elisha leli kuwena, but kuyindawo la there are no particles found. So wena uma ubuka imovie, mhlawumbe kuyaliwa e-space, mhlawumbe kunama aliens or something, kuyadutshulwana ngezinto eziqhumayo, and you hear the voices, you hear the sounds. Abantu abenza imovie abenzela wena ukuthi uzwe, hayi ngoba nakukhala in space mekuqhuma abantu mebekhuluma abazwani, yabo. Outside yodwa ama space shuttles abo ngaphandle noma ukuthi bayayintantela ngaphandle, they will die. Why? There is no oxygen for them to breathe. You need oxygen for energy, angithi? So i-knowledge yakho ke la is supposed to be vast ukuze ukwazi uku-understanda lo 2 marks nje lo. So imagine you're about to start a paper, question 1, and imibuzo kanje iyaqhamuka, and then when you start guessing, yabo, kwi-multiple choice we don't guess. Siyayihlaziya kahle yonke into and then siyakwazi ke ukukhipha nga-one nga-one up until le answer le esiyifunayo siyithole. Asidluleleni phambili. Alright, so la number 5 lona kuthiwa la a flute produces a musical sound. Traveling at a speed of 320 meters per second. The frequency of the notes is 256 hertz. Calculate the period of the notes, 2 marks. The wavelength of the notes, 3 marks. Alright. Sibuye seyihlaziya ke manje. Siyayichaza, siyadefine, even though bengasibuzanga. We're doing it for our own sake. So, kuthiwa le flute produces a musical sound. Okusho ukuthi la kukhona i-flute. I-flute is an instrument, a musical instrument abayisebenzisayo whereby they blow in umoya and they press ezinye izikhala, and kulezi izikhala ezivulekile there is a sound that is produced, and that sound iyona le abakhuluma ngayo, which is traveling at a speed of 320. So uma kuwukuthi awukaze wayibona i-flute, it is an instrument mhlambe ekanje. Uma kuwukuthi awukaze mhlambe uyibone lento le, and then inhlasimbe ithi la ibe nalezi imbobo lezi ela yabo, kube ukuthi lo muntu lo uma efutha la, umoya uzophuma ngala, uzophuma ngazo lezi imbobo lezi, and then uma epressa ngendlela engafani kuba khona ini? I-sound ezo escape ngazo lezi imbobo lezi. The time isiphuma, it produces a musical sound, yabo. Iyona le esuke bekhuluma ngayo. Alright, so our given information, what are we given? Speed. Bakutshela the speed of 320. So u-v, iformula ye-speed izoba u-320 meters per second. Nakhona futhi ikwama-units are correct, meters per second. And then number two, we are, oh, nakho we are given ini? I-frequency of 256 hertz. Yini leyo frequency leyo kanti sikhuluma ngayo? Le frequency, the number of waves passing a point per second, angithi? Okusho ukuthi le frequency le, which means kunama waves awu 256 azodlula kwi-point elithize ngesecond elilodwa. Ilo number iqonde leyo nto ke. Okay, so u-A bathini? Ku-A bathi calculate the period of the wave. Uyazi njengoba u-2 marks, i-period, it is the time taken for two consecutive crests or two consecutive troughs to pass a point, yabo. T is always inversely proportional to frequency, which means uma i-frequency inkulu, i-period izoba ncane, yabo. Iformula yakhona ile ethi, siphendula u-A ke manje, T for period is equal to 1 all over F. I'm sure uyayikhumbula le formula, angithi? Okay, so now T is equal to 1 all over ubani ku-F wethu? It is given 256 hertz, so siyamfaka 256, simfaka i-calculator, 1 divided by 256 sinikeza u, okay, siyifake scientific, 3.91 times 10 to the minus 3 seconds, which is like 0.00391 seconds, yabo. So that is our period. 2 marks wakho nje lo olula, leya formula ne-answer. So let's do B, the wavelength of the note, yabo. So buka, V is equal to F lambda. Sinawo V nangu, sinawo F nangu, so we can get ulambda, angithi? So if we divide nge-frequency ndawo zo-2, bazokhanselana laba, so lambda is equal to V all over F. Iyona formula esiyisebenzisa. So lambda is equal to V divided by the frequency, so sekuzoba u-320 divided by 256, esizophuma kwi-final answer. So 320 divided by 256 usinikeza u 1.25 meters. Yini leyo? Yini leyo? It is our wavelength, the distance between two consecutive crests or two consecutive troughs. So iyona wavelength yethu le and iyona period yethu le. So we've answered A for 2 marks la. We've answered B for 3 marks la. The reason it's 3 marks wona, it is because we have to manipulate the equation kuqala and solve for ini i-wavelength, which is what we did. Sathola the new formula soyisebenzisa. Okay, so asiphinde siwuhlaziye kahle lo mbuzo for laba abasekhaya abanga-understandanga. So la kuthiwa a flute produces a musical sound traveling at a speed of 320 meters per second. I-flute le ozothi lo muntu lo omeyishaya mefuthi mefutha kuzophuma isound kuyona, ngithi netime iphuma lo sound leyo travels ngespeed esiwu 320 meters per second. Sitravelisha kephi? Yiphi medium yayo le sound? Abakutshelanga, but i-common sense iyakutshela ukuthi le flute le meyishaya isound, it will travel emoyeni. Ngobani? Once wangena ngaphansi kwamanzi, methi uyayifutha le flute, ngeke iziphume leya sound, ngeke iziphume, yabo. Kuzofana nokuthi uyifuthela amanzi, yabo. So the medium lana is air, which means the particles of air are the ones that will receive the energy and transfer low energy. As there is a transfer of energy, there are regions whereby ama-particles are closest together, which we call ama-compressions. There are regions whereby the particles are furthest apart, which we call ama-rarefactions. Okay, so asizeni lana-ke. Njengoba kuthiwa lana, the frequency of the notes is 256 hertz. Iqonda ukuthini loo nto? Asibuyeleni emuva kule number le ya 320 kuqala before sichazele. Njengoba kuthiwa 320 meters per second, so le speed isikutshela ukuthi le sound travels amamitha awu 320 ngesecond elilodwa, yabo, which means it's more like i-rates, yabo, because there's a difference between i-ratio ne-rate. Le 320 meters per second is in i-rate. Why ngithi i-rate? Ngobani? There is a comparison between two quantities. Noma quantity, it is in the distance and the time, angithi? Which is why kuno meter, kuno second. Alright, si break it down njalo in la lo 320 meters per second ukuthi uqonde ukuthini. So sesiyazi ukuthi shuthi le sound ihamba amamitha awu 320 ngesecond elilodwa. So umehluko between i-rate le abasinike ngayo ne-ratio, which means lapho suke kuqhathaniswa ama-quantities awu-2 with different units, kuba i-rate. If beqhathanisa ama-quantities awu-2 with the same units, leyo i-ratio, le i-rates, yabo. The rates at which ini i-distance traveled, angithi? Which means the distance over time gives you the speed, angithi? 320 meters per second. Le frequency le nisitshela ukuthini? Njengoba le sound le ihamba at 320 meters per second, kunama wave adlula ipoint elithize awu 256 ngesecond elilodwa adlulayo. Lelo point lelo singasho ukuthi it is arbitrary, okusho ukuthi it's random, ngeke silikhombe, ngeke silazi lona liphi, but we know there is a position, kune point elilodwa la ama wave azolibele edlule khona, ama wave awu 256 ngesecond elilodwa, which is how we have ini the frequency of 256 hertz, because i-definition yayo i-frequency siyibiza ngani? It's just ukuthi mangaka ama wave azodlula kulelo point ngesecond elilodwa kuphela. Ungayenzi lento ibinzima kakhulu ibe ilula kangaka, uyabo. Alright, kwase kwathiwa calculate the period of the note. Yini le period uyifunayo? Iwu-2 marks lento, yabo. Le period oyifunayo suyazi ukuthi it is the time taken for two consecutive points that are in phase to move one wavelength, yabo. Okusho ukuthi ama-point amabili kwi-wave, isikhathi sokuthi lawo ma-point omabili adlule i-point elithize elinganyakazi ngesecond elilodwa. So sesiyazi ke, sabhala i-given information yethu. They gave us speed as 320 meters per second. Sesiwuchazile 320 meters per second ukuthi uqonda ukuthini. And then we have F, which is our frequency of 256 hertz. So next step before ubale, you check ukuthi lokhu abakunikeze kona kungama-units afanele yini, kungama-units a-correct. Uyazi i-speed sakho should always be in meters per second and i-frequency yakho should always be in per second or ama-hertz, and masi-check kunjalo. So therefore sesizoqala sikwazi ukuphendula. Bafunani la for 2 marks? I-period. And i-formula eno-T phakathi yile ethi the time is equal to 1 over f. Le enye ithi frequency is equal to 1 over t, but leyo sisebenzisa if sifuna i-frequency sinikezwe ini? I-period. But manje sinikezwe ini? I-frequency. Sifuna ini? I-period. So this is the formula esizoyisebenzisa ekhona ngemuva kwephepha lakho. Mengithi iphepha lakho, I mean your question paper. Mawuthatha ama past question papers, uzokwazi ukubona ukuthi i-data sheet yangemumva is always the same, the formulas and ama data sheets lapha ngemumva, oh, mass of the earth, the radius of the earth, the charge of an electron, the mass of an electron, zonke lezi zinto ayishintshi. So izinto engamele uyi-cram nama-formula ungawa-cram, but do them enough uzuzuwazi ngekhanda. So this is the formula esiyisebenzisa. So instead of f, la khona khona u-f, sizofaka lo 256 hertz. So i-formula ithi 1 over f. So la khona khona u-f, sa-substitute, sa-replace, sasusa u-f, safaka u-256, ngobani? Bayalingana phela, it forms an equation. So lapho sathi 1 divided by 256, i-calculator yasinika u-3.91 times 10 to the negative 3 seconds. Omunye angayibhala leyo number as u-0.00391 seconds. Iyafana lento. Lo times 10 to the minus 3 ulingana nalabo zero abaseqaleni lezi number lezi, yabo. So omunye the same number angayibhala kanje, yabo. So kuyokwenzeka yona i-calculator yakho mhlawumbe izo-expressela kanje i-answer okanje, but le oyitholayo iyona ozoyibhala, iyona ozoyibhala. This is not uku-simplify, asiyi-simplify lento. Akufani njengokuthi mawuno 100 divided by 10, u10, yabo. So awukwazi ukushiya u100 e-divide ngo10, kumele ufake i-answer yakhona. Cha, la it is a conversion between ama methods. Le is scientific method, le ama decimal. So we are converting between the scientific method to ini? Scientific notation njalo to ini? Ama decimals. Hayi ukuthi ayi-simplify, cha, asiyi-simplify, ngibese kuyiyona vele. It's just that ibifakwe ngenye i-notation, iyona kuphela into ehlukile. Asiyeni ku-B. Ku-B manje sebethi calculate the wavelength of the nose. Siyazi i-wavelength ukuthi kuyini, angithi i-distance, ubude bokusuka kwini one point to the next. Yini ebebalekile ngalama point omabili? Kumele alandelane, abe consecutive or adjacent, amagama aqonda ukuthi ayalandelana, asondelene lawo ma points. But ke this is a longitudinal wave, angithi akuyona i-transverse wave, which means akubona ubude obusuka from the crest to the crest. Cha, ubude obusuka from the compression to the compression or the rarefaction to the rarefaction. Njengoba kade ngikudwebelile leya nto le kade ihamba kanje, uyayikhumbula? Ehe, iyona ke le, ubude busuka from kule kanje uziyofika kwenye efana nayo, ngoba lapha nendawo kuzoba khona le ene space esiningi, uyabo. So the distance yokusuka kule uzuye kule ilandelayo, from one compression, from the start of one compression to the start of the second compression, gives you your wavelength. Iyona le esifunayo. So now we will use the wave equation le ethi v is equal to f lambda, yabo. But what do we want? U-lambda, our wavelength, angithi? So we will divide by the frequency on both sides ukuze kusale the new equation ekanje, okuyiyona esiyisebenzisile la, ukuthi the wavelength is equal to the wave speed divided by the frequency. The wave speed basinikezile la eqaleni ukuthi u-320, sawu-substitute. I-frequency basinikile, batheni? U-256, sam-substitute. We divided the two, sathola u-1,25 meters, which is how we answered le mbuzo le of u-A no-B. Asiyeni kumbuzo olandelayo.